Gikundi kia akuru kiria kithirite kiri o kagita ka miaka 40 ni gitariritie jamwe ja jaria jombikia gutethia antu mono mono nthuki mbithi kuumbana. Bakiaria akuru baa ni batariritie kumiriria mitugo imiega na kinya ucore bwa uguni ta jamwe jombikia gutethia muntu kuumbana uturone. Ni boritie nthuki mbithi batikagwe mitegone ya mantu ja kinandi jaria kinya jethagirwa jatiagiri. Muthuri Muriuki na ripoti iji. Kwina gitumi gikinene mono nandi kia mbeu mbithi kumenyana mitire yao, kwithwa bena umiria, na kinya gucwa acore baria bena umithio, baria bakethwa bagitethaniria nabo. Iji nandi ni miario ya kiama, gikundi kiria gikumenyekana ja ene, kiria kiambire miaka 40 ithiri, bejite amwe na nja ciao nikenda kurikithia ucore bubu. Nthuki nini kiria yumba kuthoma kuuma ki batwi ikumiriria, perseverance. Nontu kinya tutwambirire from very humble families, na riria twakombora tunyomba turia tukomborwa ndukene nyuma na aria uria, tukethira nio tugukara, na tuumba kuumiriria, mwanka tuumba kwithira twi na nja cietu nandi igita ririega, na kubera mantu jatiumbaika jonthe at the same time. Na nontu nani nabo nontu aana betu ibaramirie mathuganio, mono mono mutakaa, kugura nyomba, mortgages, ingi cia mantu jangi mwanya mwanya, ikumiriria na kwithira ucetete ngoru eku, aria ukwenda ukinya. Na aria ukwenda gukinya, withira ugita ngugi uti na uthao, Murungu agatiria na ugakinya o. Kufaulu, kufaulu kwa mtu yeyote, the success ya mundu wonthe ni maundu mathatu. Wa mbere ni performance yaku, uria uthithagia mathithio jaku, mantu jaria uthithagia jakwoneka, jakethirwa jakwoneka, yes, kau ni gantu gaka ke. Number two ni image itagwa atia? The way you carry your mbica yaku uria wi, the way you carry your image, your character, the way you carry yourself. Nontu utimenya ku attract andu, ukethirwa wi mundu wa mbica hii, mbica iria ikwoneka niyo itumaga utuika mundu. Na mwisho ni itagwa social capital. Your strength ya andu. Na through tani strength yakwa ni andu ariku? Na kumenya na urumwe bubu, mbui mbithi baba ibombete bakithoma kithomo kiria kiabatethire kiwiti na mbere. Sisi kama mayouth ama millennials ama Gen Z, kitu nimesoma na hawa wazazi wetu ni kuvumiliana na pia umuhimu wa urafiki. Hauwezi songa mbele bila marafiki, na kwa maisha yako kuna zile siku ambazo utahitaji marafiki zaidi ya siku zingine. Kwa hivyo ni vizuri tuweke marafiki wazuri wa karibu na tutembee nao na tusibague na tuwapende jinsi walivyo. Nandi, learning from what our parents are teaching us, especially a day like today, it's very important ku meet antu na gu keep friends. Na ti lazima bwithire buki DM Facebook, buka DM Instagram. You need a connection. As humans, you need connection. Na mostly, iku meet, kuthugania, ku share mathuganio, ku share ideas, ku brainstorm, and that's how you keep a society and that's how you keep a friendship going. Nontu batwi riria twaunganire amwe miaka 40, tutamenyaga kirathi, tutamenya uu ni atongi, uu ni athini, twothuranire na twatuika friends, na nkinya Mwathani agukiria kana utiukirite kana ukari o uria ukari, ituturaga uu nontu tuticemanagia bamwe ni kirathi. Ikio nkuuga mwana atitejanairua, na inya mantu jaria akuthithia kwa mwe encourage, na wona atikuthithia bwega ukamwira ukathithia uu. Ikio nkuuga atiri, no mwanka inya withirwe wina moral authority eku advise mwanoku. Nwiji inya gwa kuu umba kwithirwa ukari no ukaremwa ikwatha mwanoku, akarega gukuthikira, akathithagia uria akwenda. Indi amwe na bubu, kirira kiao kinene nandi ki mbeu mbithi ni ati bakethwa bena manka ya kugia utonga, nontu untu bubu ibutume bakathithia mantu jatibaterie. Mbeu mbithi, unajua, tunawaangalia kwa mbali tu, kwa 18. Urenda wandikwa uguo, ruciu wina Prado, wina V8, na mansion, na kithimo kinene, na wona gitikwonwa na social place, ugeta aria antu bari kenda kioneka. Iu tio image ya kugia tunyamu haraka. Image is the way uria uciikite we, uria ugwikara, uria ugwikara na andu aya engi, unakaa mzuri, na hiyo ndio ile maundu maria maivo na maundu mama na maundu mega. Inya mantu jamega gutethaniriria, rimwe muntu gwaka ungi, na inya opportunities na contacts. Kantu kumenya aria ungi ari, nuumba utethio ungi aja, ni kibi tuumba igucia, turi amwe, siri ya gukarania na kwithia buri amwe, i muntu kuumaniriria na ku encourage uu ungi, ugatiga ukoona ona narathire gontu gaka, naagwe ukaenda kumenya ni ata geetaga, lakini riria ugakara mutandaone, kwithirwa ithimu, mbicha na biu bingi, itiumbaa gwita mbicha iria yoongwa, gukwianiriria na that sense of belonging, ikwigua ndi umwe, ndi umwe wa baba, ndi umwe wa nja iji, ndi umwe wa aciari baba, boomba gwitania bukigita bungi nkuruki ya mitandao. Muthuri Muriuki, Weru Weekend.